Мускавра чӑваш юрри-ташши кӗрлерӗ. Ҫак кунсенче ҫӗршывӑн тӗп хулинче Акатуй иртрӗ. Онлайн-трансляцие пула савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫа пӗрремӗш хут тӗнчен кирек хӑш кӗтесӗнче те курма май пулчӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Пирӗн ӗмӗр ҫакӑнчах та иртсе каять таканчах. Ӗҫпе юрӑ уявӗ Мускаври национальноҫсен ҫурчӗ умӗнче иртрӗ. Вӑл чӑваш гимнӗ янӑранинчен пуҫланчӗ. Акатуя кӑҫал Раҫҫейри культура еткерлӗхӗн тата республикӑри мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалланӑ. Мӗн авалтан чӑвашсем ҫурхи ака-суха вӗҫленнине халӑхпа пуҫтарӑнса паллӑ тунӑ. Вӑйӑ картине тӑрса юрӑсем шӑрантарнӑ, пӗр-пӗрне хӑналанӑ. Халӗ те Акатуй ҫӗршыври мӗнпур регионти ентешсене пуҫтаракан уяв шутланать. Ырӑ кун, ырӑ ҫыннӑмӑрсем, ҫак уява килнӗ ентешсем. Сире пурне те уяв уҫӑлнӑ ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Ырлӑх, сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Леонид Черкесов ҫавӑн пекех Мускавра пухӑннӑ пултарулӑх ушкӑнӗсене тав сӑмахӗ каларӗ. Халӑх йӑли-йӗркине аталантарас тесе тӑрӑшакан хастарсем Чӑваш Патшалӑх Канашӗн Хисеп хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Республикин Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи полномочиллӗ представителӗ Алексей Ладыков пурне те Чӑваш Ене Республика кунне паллӑ тума йыхравларӗ. Ҫавӑн пекех утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Шупашкарта Ӗҫ мухтавӗн хули ята тивӗҫнӗ хуласен форумӗ иртӗ. Ҫав кунах Куславкка районӗнче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ асӑну комплексне уҫма палӑртнӑ. Уявра Мускаври чӑвашсене тӑван тӑрӑхран салам илсе ҫитерекенсем татах пулчӗҫ. Ырӑ кун! Хисеплӗ те, хаклӑ та хӑватлӑ чӑвашсем! Тата паянхи уява килнӗ хӑнасем! Тӗнчипе ӗнтӗ пӗтӗм чӑваш халӑхӗ паян хӑйӗн чи авалхи, хӑйӗн чи юратни уявне ирттерсе савӑнать. Акатуй пирӗншӗн пур ҫинче вӑл питӗ сумлӑ та пӗлтерӗшлӗ уяв. Акатуй пире пурне те пуҫтарать, пӗрлештерет. Чӑваш наци конгресӗ вӑл пӗтӗм чӑвашсене пӗрлештерсе тӑракан организаци. Паянхи уяв Мускавра иртекен Акатуй чӑваш халӑхӗ хитре халӑх пулнине, чӑваш халӑхӗ хӑйӗн йӑли-йӗркипе, хӑйӗн пуян чӗлхипе питӗ пуян пулнине тепӗр хут ӗнентерет, тепӗр хут ҫирӗплетет. Чӑваш халӑхӗ вӑл яланах ырӑ кӑмӑллӑ пулнӑ, чун сипетӗпе те, ӑшӑ кӑмӑлӗпе те. Онлайн-трансляци йӗркеленипе уява ҫӗршывӑн кашни кӗтесӗнче пурӑнакан йӑхташсем курма пултарчӗҫ. Регионсенчен килнӗ ушкӑнсем хӑйсен юрри-ташшипе савӑнтарчӗҫ. Кӑмӑл тӑвакансем ал ӗҫ маҫтӑрӗсен ӑсталӑхне сӑнлакан пысӑк куравпа паллашрӗҫ. Спорт ӑмӑртӑвӗсем те Акатуя илем кӳчӗҫ. Хаклӑ парнесене кире пуканӗ йӑтакансем тата кӗрешӳҫӗсем хушшинче выляттарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.